Bismillah bikhairil asma. Bismillahirabbil ardi was sama. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi ja. Allahumma lakal hamdu hamdan katsiran da'iman mithla hamidta bihi nafsak wa adhafa ma tastawdibuhu jami'i khalqi hamdan khalidan ma'a hululi hamdan la muntaha lahu duna ilmi. Allahumma salli wa sallim ala habibina al-Mustafa wa rasulina al-Mujtaba alladhi arsaltahu ala kaffatil wara wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman katsira. Allahumma inna qad kharajna min hawlina wa quwwatina ila hawlika wa quwwatika wa min ilmina ila ilmika wa min iradatina ila iradatik. Wa a'udhu bika Allahumma an aqula zura aw aghsha fujura aw akuna bika maghrura. Amma ba'd. Kita menggunakan kitab Berita Penuntut terjemah Risalah Ta'limul Muta'allim Tariqut Ta'allum bagi Al-Allamah Asy-Syaikh Az-Zarnuji oleh yang fakir ila Allah Muhammad Syafi'i bin Abdullah bin Muhammad Ahmad Al-Ghullanki Faqadu. Ghafarallahu lahum wa liwalidayhim wa limasyayikhihim wa lilmu'minina wal mu'minati al-ahya'i minhum wal amwat. Amin ya rabbal alamin. Terakhir kita dah sampai di buku surat halaman yang ke 33. 33. Lepas syair tu maksudnya terang jua. Baik, 5 baris daripada atas ataupun 10 baris. 9. 8 baris. Baris yang ke-9 maksudnya terang jua. Masih lagi membicarakan tentang syair yang disebutkan di dalam kitab ini berkenaan dengan dengan betapa ilmu itu nur, iaitu ilmu yang mendatangkan disifatkan dengan sifat-sifat yang mulia, dan mereka yang menuntutnya, mereka yang menyampaikannya dengan izin Allah, mereka yang menghidupkan, mempertahankan, maka mereka adalah orang-orang yang pada hakikatnya dikurniakan cahaya oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Maksudnya terang jua. Kalau jelas maksudnya, itu tidak banyak perkataan yang di dalam maksudnya. Dan memadalah oleh kesedapan ilmu dan fiqh dan faham akan dia itu. Fiqh itu sama dengan faham, faham dan fiqh sama artinya. Dari segi bahasa, al-fiqhu lughatan al-fahm. Fiqh itu dari segi bahasa maksudnya faham.
faham adab-adab menuntut ilmu macam kita mengaji malam ni, maknanya orang yang fakih, fiqhul adab, faham dari sudut adab. Jadi sebenarnya semua ilmu itu menuntut kepada faham. Maknanya bukan sekadar ilmu fiqh saja. Kata ilmu fiqh lain, ilmu tauhid lain, ilmu Quran lain, tasawuf lain, tafsir lain, hadis tidak. Semuanya istilah-istilah nama-nama ilmu itu, natijah yang perlu dicapai ialah fiqh yang faham. Fiqhul aqidah, fiqhul ibadah, fiqhul tasawuf, fiqh tafsir, fiqh semua boleh disebut kepada fiqh dari sudut bahasa. Cuma dari sudut istilahnya dikhususkan ilmu fiqh itu ialah ilmu yang membicarakan tentang halal dan haram, sunat dan makruh, sesuatu amalan dan ibadah yang disyariatkan. Oleh kesedapan ilmu dan fiqh dan faham akan dia itu menyerukan dan membangkitkan akan yang berakal kepada menghasilkan ilmu, membangkitkan, memberi motivasi kepada akal. Karena akal itu diasah dengan ilmu itu tadi. Bagaimana menuntut kepada usaha, sebagaimana yang diungkapkan oleh orang-orang Melayu, belakang parah pun kalau diasah kakinya tajam juga. Walaupun belakang parah bertumpul, tapi kalau diasah lama-lama dia tajam. Demikianlah maksudnya ilmu itu perlu diasah. Dan apa yang diasah itu kira akal dia. Berada Al-Imam Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i radhiyallahu ta'ala anhu, seorang yang Masya Allah, tabarakallah, dimuliakan akal yang hebat oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Sehingga kan ada di kalangan ulama mengatakan bahawa kalau tidak kerana akal Imam Syafi'i, maka akan terhapuslah ilmu pengetahuan. Kemudian terhadap ketinggian akal yang dinugerahkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Namun begitu, walaupun akalnya begitu cerdas sekali, tetapi Al-Imam Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i melalui fasa-fasa mendapatkan ilmu dengan berbagai-bagai cabaran. Sehingga pernah dihalau oleh ibunya sendiri. Sehingga pernah dihalau oleh ibunya sendiri daripada rumahnya. Satu hari dia pulang daripada Baghdad untuk menziarahi ibunya. Sampai di rumah, dia pun ketuklah pintu rumah dia sekuat-kuat hati. Ibu, Assalamualaikum. Sampai terkejut itu. Kemudian ibu dia buka itu, pilihan wah ibu, akulah Syafi'i, aku telah pulang daripada menuntut ilmu. Maka ibu dia berkata, wahai Syafi'i, sebenarnya kau belum pulang mendapat membawa ilmu. Perbuatan kamu menuntut pintu yang begitu kuat tadi itu adalah tidak beradab sama sekali. Pergilah kau sambung menuntut ilmu lagi. Maka aku Imam Syafi'i ada ibunya, lalu dia pun bermusafir lagi menuntut ilmu. Ya. Betapa ibu dia masih lagi tidak berpuas hati dengan apa yang dihasilkan oleh anak. Sedangkan anak ini saja
dirangkat betapa hebatnya ilmu. Tapi pulang ternyata masih lagi terdapat kekurangan. Menurut penelitian dan juga perhatian ibu, tidak ada adab, masih lagi belum ada adab, belum cukup lagi mak dia. Ilmu setinggi gunung mana pun kalau tidak punya adab, maka tidak ada artinya. Dan terkadang terberanaklah dan terjadilah bermalas dan segan, yaitu daripada penyakit balgam. Penyakit pemalas dan segan. Kalau orang lalu segan tu sebut malas, malas. Kalau mesti segan tu malu. Yaitu daripada penyakit balgam, yaitu satu campuran daripada campuran tubuh dan tubuh badan yang empat, dan daripada basahan tubuh, basuhan tubuh badan yang hasil daripada banyak makanan. Karena orang yang banyak makan itu kita lihat jahilnya dia sebab barangkali banyak dia makan itu bukan untuk ibadah ataupun salah niat ataupun tidak ada niat. Nah, sedangkan kita diajar setiap kali minum, setiap kali makan, ya, ada niat, yaitu niatnya untuk memberikan tenaga bagi melakukan ibadah. Yang apa yang masuk ke dalam kerongkong kita ini menuju ke perut kita, kita niatkan untuk memberikan tenaga bagi ibadah kepada Allah. Itu dia. Jadi orang yang makan terlalu banyak itu, maknanya nampak sangat dia tidak berniat, bahkan ataupun dia berniat makan dia untuk kenyang, atau makan untuk menghilangkan lapar. Ini bukan niat. Ya. Dan tidak ada hubungannya dengan Allah Subhanahu Wa Taala, sama seperti hayawan, sama seperti orang bukan Islam. Yang mana makanan itu untuk hilangkan lapar, untuk bermegah-megah berada sekarang. Ya, tadi tayang dalam media sosial apa yang dimakan hari ini. Ya. Dan ini adalah perbuatan yang sia-sia dan tidak beradab sama sekali. Sedangkan apa yang dimakan itu semuanya adalah yang dibusuk. Dalam tempoh beberapa jam saja sudah jadi busuk. Walau sesedap mana pun makanan, walau sesedap mana pun minuman, di lidah kita akan menjadi busuk. 12 jam lepas itu jadi busuk. Dan kita akan keluarkannya dengan ikhlas. Sebab antara pengertian ikhlas itu ialah kita keluarkan makanan daripada badan kita. Itu pengertian ikhlas akalnya, dapat dipaham ikhlas sebenarnya. Keluarkan makanan daripada tubuh kita melalui dubur dan kubur kita. Kita lihat inilah air mango yang saya kira tadi. Kasihan. Kalau ada ikhlas, kita lepaskan tu. Ya. Kita simpan. Ataupun inilah nasi Arab yang saya makan pada tadi. Kasihan. Tetapi ya, tak mungkin berlaku sebab yang dikeluarkan itu sudah busuk, sudah menjadi najis. Jadi orang yang ikhlas itu seperti dia membuang. Biarkan kita ingat lagi dah apa yang dibuat. Tak mau lihat. Ya, kalau boleh air kencing itu kita tak nak lihat. Najis yang kita keluarkan itu pun kita tak nak lihat. Ya.
Itu maknanya orang yang beramal itu sudah beramal, maknanya tidak mahu lagi melihat lagi amalnya. Biarkan dia pergi amal itu tidak untuk Allah, serahkan kepada Allah. Sebab itu niat itu akhirnya ialah untuk Allah. Bila untuk Allah bukan lagi untuk kita. Jadi kalau kita kenal amal kebajikan yang sudah, itu bermakna seolah-olah kita dah keluarkan najis pada kita nak balik masuk dalam perut. Saya juga dia artinya dan tak mungkin berlaku. Ya, itu satu campuran dari dua campuran tubuh badan yang keempat. Yang keempat itu adalah tangan, kaki, perut, kemaluan, ya. Dan bermula jalan bagi mensedikitkan balgam itu. Istilah nama penyakit ini iaitu mensedikitkan makanan yang dimakankan. Dikatakan telah bersetujuan 70 nabi-nabi, pendapatnya telah bersepakat 70 nabi-nabi atas mengatakan bahawasanya banyak berupa itu kerana banyak balgam, dan banyak balgam itu kerana minum air, dan banyak minum air itu kerana banyak makan dan makanan-makanan. Dan bermula roti kering itu memutuskan balgam, dan demikian juga makan buah zabib sebelum makan apa-apa itu memutuskan balgam. Ada makanan yang tidak berapa enak lah, tapi boleh dimakan, halal dimakan, roti itu contohnya. Dan jangan membanyakkan daripadanya supaya tiada berhajat ia kepada minum itu. Maka membawa kepada bertambah balgam pula. Maka itu kalau kita minum, diajar Nabi SAW supaya kita pokok macam ya, orang-orang yang keluar yang minum kan, minum air sejuk itu walaupun dah sejuk tetapi seolah-olah seperti kamu minum air panas. Aku tak ada. Kalau kita minum air panas seperti itu lah kita minum air sejuk. Ini mentang-mentang air sejuk kita curang tolak masuk tu. Berkanan. Ya, itu ya, cara ini tidak betul. Sebab kita bila minum air, kita perlukan udara yang ada di dalam air itu. Dan udara itu akan membantu pencernaan di dalam usus kita. Kalau kita minum terbuka seperti itu, maka tak ada udara yang bersama dengan air. Atau bila udara sedikit sangat. Tapi kalau kita minum kita cara menghitung minuman tadi. Contoh ya, macam tu. Maka ada akan bersama-sama. Apa itu tadi adalah udara kita. Baik. Jadi sedikit saja. Merupakan untuk memasakan tetap dan juga melancarkan makanan yang masuk ke dalam mulut tubuh.
bersuci pula. Tadi makan, kemudian membersihkan mulut. Dan bermula bersuci itu bersedikitkan balagh, itu kaedahnya ataupun tipsnya mengurangkan balagh, iaitu penyakit malas dalam menuntut ilmu. Dan menambahkan peringatan, menguatkan ingatan dan fasahah, yakni lidahnya menjadi fasih, yakni elok dan nyata cakapannya, jelas perkataan-perkataan yang keluar daripada mulut lidah. Lidah jadi fasih lah. Kalau dia cakap bahasa Arab ini jadi fasih. Sebabkan suci, selalu bersuci. Kalau cakap bahasa Urdu, Urdu jadi fasih. Kalau bahasa Melayu jadi fasih. Itulah syariat yang kita bersuci ini sangat-sangat digerakkan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Antara doa kita kepada orang itu bersuci ialah doa sebelum kita membersihkan mulut. Suci ini umum kan, membersihkan mulut. Kita nak bersihkan mulut dalam mulut kita nak apa? Dengan kaki suci ke, dengan berus gigi ke, dengan sabun atau bukan gigi ke, ataupun dengan apa jenis bahan yang selamatan untuk kita gunakan bagi membersihkan mulut kita. Apa itu mungkin masuk ke dalam busuk. Bukan yang busuk itu kita faham kok gunakan kayu suci. Tidak. Ya. Kalau kita ikutkan kayu untuk suci ini, ada banyak jenis kayu juga. Bukan satu jenis juga. Kita tahu kayu zaitun, ada kayu arak, ada kayu-kayu lain pun ada. Baik, itu cara tradisional. Cara modernnya macam-macam. Kurus gigi pun kurus gigi yang manual ada, yang elektrik pun ada. Ya. Jadi apa yang dilakukan dalam Muslim membersihkan mulut. Sebab itu diajarkan oleh ulama doa ketika pada sebelum kita membersihkan mulut, iaitulah dengan menggunakan jari pun boleh, jari pun boleh kalau tidak ada apa-apa yang kalau tak kita menghubung mulut, masukkan jari yang kanan dalam mulut jalan. Allahumma tahhir Allahumma tahhir fami, Allahumma tahhir qalbi kama tahhar dan ya Allah ya Tuhanku, kau bersihkanlah hatiku sebagaimana kau bersihkan mulutku. Doa. Ya Allah ya Tuhanku, Kau bersihkanlah hatiku daripada penyakit-penyakit mazmumah, ya, akhlak-akhlak yang buruk yang dimaksudkan dalam hati batin, sebagaimana Engkau membersihkan mulutku. Allahumma tahhir qalbi kama Allahumma tahhir qalbi kama tahharta fami. Tahharta fami. Tahharta artahu. Tahharta. Allahumma tahhir qalbi kama tahharta fami. Ya Allah ya Tuhanku, Kau bersihkanlah, sucikanlah hatiku sebagaimana Engkau sucikan mulutku. Karena hakikat yang mensucikan mulut kita itu Allah, ya. Perbuatan kita itu dijadikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya Allah lah yang mensucikan.
Jadi itu diambil. Kita hanya usul dan ikhtiar sahaja mencikannya. Tetapi keputusannya bersih atau tidak itu urusan Allah. Secara adatnya, kalau kita bersihkan itu maknanya suci. Secara adat biasalah, ya. Namun secara akalnya, secara aklinya, ya, tak semestinya kita bersuci itu belum juga akan bersih. Bukan secara adatnya bersih. Secara akalnya tidak. Kerana yang membersihkan, yang mengotorkan ialah Allah Subhanahu Wa Taala. Kita hanya melakukan usaha ikhtiar semata itu. Mengikut adatnya. Baik. Walaupun suci itu sedikit takwa, mengurangkan dan menambahkan peringatan. Dan fasahah, yakni elok dan nyata cakapannya kerana bahawasanya bersuci itu jalan yang diridai akan dia Allah suka. Ikat kata Allah suka orang yang bersuci itu. Tapi mesti dengan niat, ya. Sahaja aku lafaz niat sahaja aku bersuci, nawaitu siwaka, illa bila sahaja aku bersuci, illa untuk Allah suka. Ada bila orang yang biasa melakukan ibadah itu, mereka akan menggunakan mulut mereka untuk mengeluarkan ayat-ayat suci, menggunakan lidah mereka, suara mereka untuk mengumpulkan ayat-ayat suci. Itu sebagai satu tanda kita memuliakan ayat-ayat suci, dengan menggunakan suara dan lidah kita itu melalui ulang mulut kita, maka bila itu kita bersuci. Itu tanda kita memuliakan Allah Subhanahu Wa Taala juga. Ya, tanda kita memuliakan Allah. Mana tak ada Allah suka. Sebab kita memuliakan dia. Tapi kalau bersuci untuk menyenangkan hati orang lain, itu dapat lain pula. Itu menutup aiban, menutup aib. Kalau mulut berbau, barangkali mendatangkan aib ataupun mendatangkan fitnah, ataupun namun bagian-bagian lagi perkara negatif tidak akan timbul. Terutamanya orang yang terdekat dengan kita lah. Jadi dengan sebab itu orang lain dapat dosa. Kalau boleh kita elakkan diri kita ni, seboleh-bolehnya jangan disebabkan kita orang lain berdosa. Jadi kita tutuplah kalau perkara tersebut dengan melakukan amalan-amalan yang seumpama ini. Dia yang menambah, dia akan pahala sembahyang dan baca Al-Quran. Menambah pahala itu maksudnya qabul, diterima sembahyang kita. Ditambah pahala, pertama pahala itu yang di dunia ini dikabulkan, sembahyang dikabulkan oleh Allah, diterima oleh Allah. Quran itu diterima oleh, bacaan Quran itu diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Di akhirat nanti, ya,
ayat Al-Quran itu disukai diredai oleh Allah. Maksudnya pahala itu kabul dan redha daripada Allah. Itulah pahala. Semua orang awam ditertikan ke pahala itu kepada sesuatu yang berbentuk fisikal. Macam mana lah itu fisikal, ya. Berbentuk harta, berbentuk gunung. Digambarkan pahala itu setinggi gunung. Ini untuk memberikan penjelasan yang awal tentang pahala. Soal dilihat pahala yang besar, yang banyak itu dan tentu beksan. Contohnya setinggi gunung pahala diceritakan, dikisahkan oleh pendakwah. Karena orang yang menyampaikan dakwah itu dia bercerita pahala itu banyak mana, ya, berapa lipat kali ganda. Itu semua dari kita kan orang awam. Mereka tidak boleh tidak sampai lagi menggunakan amalan itu makbul ataupun diridai oleh Allah. Sebab mereka belum lagi mendalami ilmu tasawuf, tauhid yang sempurna. Jadi anak-anak kita yang kecil, ya, yang masih lagi belum memayis, itu kita pahala. Jadi kalau buat macam ni, sekian banyak pahala, 100,000 pahala yang ini semua. Inilah yang teknik yang diberikan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Diriwayatkan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam bahawasanya bersabda hadis, ya. Salatun ala athari siwaki afdalu min 75 salatun bighairi siwak. Artinya bermula satu sembahyang yang mengiringi bersuci itu lebih afdal daripada 75 kali sembahyang dengan tiada bersuci. 75 kali. Berarti dia kayak apa? Ya, 75 kali. Lagi 75 kali. Secara umumnya lah. Bayangkanlah kalau 75 kali. Yang minggu tu kayak apa? Hampir 2 minggu kita bayar sekali dalam keadaan kita bersuci. Maknanya apa? Maknanya di sini kita terlebih dahulu sebelum kita menyembah Allah, kita telah terlebih dahulu memuliakan Allah. Itu kaitan. Kalau kita dosa pun supaya tak ada persediaan apa-apa, tak ada preparation apa-apa. Tidak ada perkara-perkara yang berlaku yang menyebabkan kita memuliakan Allah. Jadi betapa besarnya faedah adab ini, termasuk adab. Apatah lagi sebagai penuntut ilmu, apatah lagi sebagai yang mengajarkan ilmu. Jadi memuliakan Allah Ta'ala itu lebih besar daripada menyembah Allah Ta'ala. Kalau kita tidak menyembah Allah, tak perlu menyembah Allah, tapi memuliakan itu Allah Ta'ala itu tidak sebelum kita menyembah Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kerana ya, orang yang memuliakan Allah Subhanahu Wa Ta'ala itu adalah orang yang sudah lebih beribadah, bahkan mereka sudah mengenal Allah. Ada orang yang sudah mengenal Allah Subhanahu Wa Ta'ala, maka mereka
Bila mana mereka melakukan ibadah, dalam keadaan mereka memuliakan. Jadi orang yang tidak kenal Allah, ya, masih lagi menyamakan Allah itu dengan makhluk-makhluk yang ada, maka tidak sampai mereka untuk memuliakan Allah. Itu sebablah itu tentang segala bentuk pegangan pahaman yang menyamakan Allah dengan makhluk. Sebagaimana golongan pahaman Wahabi yang menyamakan Allah dengan makhluk, karena itu tidak akan sampai dapat memuliakan Allah Ta'ala dengan sewajarnya, kerana terdapat sifat-sifat makhluk yang diserahkan kepada Allah. Ya. Jadi orang Wahabi itu dia menerjemahkan Allah itu turun ke langit dunia daripada arasy tempat singgah sana, ya, turun ke langit dunia, ya, pada tiap-tiap malam sampai pertiga malam turun sebagai turunnya apa-apa dari atas ke bawah. Maknanya apa? Maknanya kalau Allah Ta'ala turun daripada arasy pergi ke langit dunia, dia kena lalui 7 langit. Maknanya melalui masuk ke 7 langit. Jadi etika mereka mengatakan Allah Ta'ala itu sudah masuk dalam makhluk, masuk dalam langit. Ya. Masuk dalam makhluk ini kata hulul, masuk dalam ruang lingkup makhluk ini pakai hulul. Jadi tidak boleh ini sudah menyambungkan Allah dengan makhluk. Yang akan menjadikan makhluk itu seperti Allah. Sebagaimana golongan Nasrani menyatakan etikatnya hulul juga, yaitu mengatakan bahawa Isa itu Allah. Ini adalah etikat yang jauh daripada kebenaran, tidak benar sama sekali. Tapi mereka mempercayai. Jadi bagaimana nak muliakan Allah Subhanahu Wa Taala dalam hati kita? Nak beribadah kepada Dia. Sedangkan kita gagal untuk menisbahkan sifat yang layak bagi Dia. Maka itulah bangkit Imam Abu Hasan Al-Asy'ari, bangkit Imam Abu Mansur Al-Maturidi menjelaskan kehidupan, disusun sebuah doktrin yang betul, kaedah yang betul, ya, dalam memahami sifat Allah Subhanahu Wa Taala, supaya tidak sewenang-wenangnya disifatkan dengan sifat-sifat yang terdapat pada diri makhluk. Maka disusunlah pembahasan sifat 20 secara ijmali, secara ringkas, dan secara tafsili, secara terperinci, sebagai asas untuk mengenali Allah Subhanahu Wa Taala. Baik. Itu sebablah pondok Darul Tauhid dikaji oleh Ilahul Tuhan, ditakkan betul-betul oleh tuan guru kita, Dr. Muhammad Yusri, bersifat dulu bagaimana takluk peraturan ilmu yang berlaku. Itu semua kena faham baik-baik dan aplikasikan dalam proses pengenalan kita, makrifat kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebelum PKP dulu saya sempat bertemu dengan Tuan Guru Dr. Yusri dari Jarah ini. Diberitahu kepada saya kenapa sebagai Tuan Guru
Dulu masih kecil-kecil, saya tak boleh abang lah. Kalau kawan dia kecil lagi. Jadi diperintah kepada saya supaya mengajar kitab Syiarus Saliki. Sampai hari ini belum lagi dapat saya mengajar perintah itu. Tapi saya tidak mana tak mana nak mengajar kitab. Belum ada tempat yang sesuai. Bahkan kitab pun pula pembal kitabnya. Dulu ini ke tempat ini, ya, disuruh mengajar dia. Tadi kita pun pernah saya ajar terus dia sudah besi, tapi tak habis semua itu sambung di pucuk perdana pernah saya ajar tak habis. Ya. Dan sudah besi dan juga tak saya ajar tak habis juga. Sambung kita saya berjadi itu dia jadi ibadah baru lagi pun tak habis juga. Sebab apa? Sebab anak unik semua banyak kerja. Bukan dia orang yang ahli mutajarrid, semua ahli mutasabib pelakon. Sebab pula sebab ni tak boleh, sebab pula sebab ni tak boleh lagi. Ya? Kalau macam ni kita buka pondok, dia anak murid duduk kat pondok. Bila ada kelas, panggil dia, kompor datang. Dekat. InsyaAllah madrasah itu tuan dia lagi pondok. Belajar jauh. Tuan guru, dah ada lah. Abdul Aziz. Amin. Al-Quran. Jadi usulkanlah rumah-rumah guru ini dari tuan. Kita sewa, kita jadikan asrama. Dapat 10 orang pun cukup tak? 5 orang dulu. Ngaji dulu mantan dan acurnya. Orang mantan dulu. Lain hafal mantan saja, 1 tahun. Duduk orang. Buat ikhlas. Nanti ngaji datang sini. Kamu nama aku semua penuh, insyaAllah. Ada rumah kampung dulu. Tanya orang rumah ni tak sewa tak? Itu biasa lah. Masukkan kilam, masukkan almari, masukkan meja tulis, dan batu-batu datang. Jadikan pondok pesantren. Dan harta budak ini tahun terakhir ini sambung ke gaji potensi. Sambung akhir tahun terakhir sambung ke gaji. Pada 20 sendiri din dengan Kiai Taifur di Jawa Barat, Indonesia, masuk pesantren juga. Jauh-jauh tu. Tahu ada hasil, aku saya datanglah untuk menyelamatkan anak-anak kita hari ini yang telah pun diracuni dengan berbagai untuk kemudian kita boleh hidup dengan semudah untuk pesantren di bulan April, insyaAllah. Baik. Itu kelebihan siwak bersugi tadi. Dan jaga bersugi itu adalah satu kerugian. Dan demikian juga muntah itu mensedikitkan balgham dan basahan-basahan di dalam badannya. Muntah yang maksudnya itu ya yang disebabkan kita bolak-bolak sampai dalam dekat kita nak keluar muntah itu dulu. Itu semua bukan muntah orang mabuk kan? Ya? Orang mabuk muntah juga, tapi dia rasa nak muntah disebabkan dia masuk tidak hidup. Itu ada fadilat itu. Dan bermula jalan bersedikitkan makanan-makanan. Habis kalau saya mau bicara tentang kelebihan. Dan bermula jalan bersedikitkan makanan-makanan yang dimakan dan itu berhati-hati dan amati-amati.
ihtiyat, hati-hati, awas pada manfaat-manfaat sedikit makan, dan yaitu sehat, yakni segar badan dan afiat. Jadi barangkali perkara ini telah diamalkan oleh masyarakat di Sembilan. Mohon diingatkan, ya. Cuma satu gula pedas, sayur pedas, gula yang pedas, ya. Itu nak makan nasi banyak pun tak jadi. Makan sejemput dua je, ya. Sampailah juga. Mungkin itu sebablah tak boleh makan banyak, ya. Sedap, pedas, sikit, cukup. Ya. Kalau tak pedas, tak orang. Ya. Ulang-ulang itu. Barangkali itu kaedah itu. Ya. Sehat dan segar badan dan afiat, yakni terpelihara daripada